Nous sommes aujourd'hui mercredi 23 mars 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver ce matin pour ce flash d'information. Bonjour à toutes et à tous et bienvenue. Depuis hier, le Burkina Faso a un nouveau président de l'Assemblée législative de transition. Il s'agit du professeur Aboubakar Togoyeni, enseignant-chercheur âgé de 58 ans. Sur 70 votants, il a obtenu 59 voix. Il devient ainsi le président de l'Assemblée législative pour cette période de transition. Après la démission de Abdoulaye Mossé, Lucas Arnaud Compaoré et d'autres militants du MPP, les démissions se succèdent au sein de l'ancien parti au pouvoir. Dans une lettre ouverte adressée au président du MPP, 46 membres du bureau politique national du MPP ont annoncé leur démission du MPP de toutes les instances du parti. Parmi ces démissionnaires figurent Khalil Barra ainsi que Joseph Dipama. Et pendant que certains démissionnent donc de l'ancien parti au pouvoir, le MPP, Laurence Marshall Ilboudo, l'ex-ministre de la Femme et de l'Action humanitaire, a indiqué hier sur sa page Facebook qu'elle est et demeure MPP. Mon militantisme politique m'a appris qu'il y a des combats que l'on gagne et d'autres que l'on perd. Mais le plus important, c'est de défendre ses idées et garder ses convictions, sa sérénité en toute situation, peut-on lire sur la page Facebook de Laurence Marshall Ilboudo. Dans un communiqué de l'état-major général des armées, dans le cadre de la sécurisation du territoire, les forces nationales ont conduit depuis plusieurs jours une opération militaire dans la région de l'Est. Au cours donc de cette opération, l'armée a neutralisé 36 terroristes à travers des interventions terrestres et aériennes. Le communiqué précise que dans la journée du 20 mars dernier, un accrochage a eu lieu à 20 km de Natiaboani qui a coûté la vie à 13 soldats et causé 9 blessés. Une attaque est également intervenue dans les environs de Napat au cours de laquelle 11 soldats ont perdu la vie. Le chef d'état-major général des armées a appelé l'ensemble des soldats à garder la même détermination pour les missions de sécurisation. Le mouvement Jeunesse pour ma patrie compte tenir un meeting le 26 mars prochain à Ziniaré pour soutenir les forces de défense et de sécurité. Pour les responsables de ce mouvement, c'est ensemble que le peuple pourra vaincre le terrorisme. Et pour ce faire, une réconciliation est nécessaire, une réconciliation entre les fils et filles du pays. Selon Ambroise Tapsoba, membre du mouvement, la réconciliation doit se faire avec le retour des exilés politique ainsi que la libération du général Gilbert Diendéré. Pour eux, Gilbert Diendéré devrait purger sa peine au front plutôt que d'être en prison. Les femmes déplacées internes basées à Wayougia ont manifesté hier pour réclamer de l'eau et de la nourriture. Elles se sont rendues à l'action sociale du Yatenga pour réclamer de meilleures conditions de vie. Rappelons que ces femmes déplacées internes viennent de Titao, Thiou, Barga, Tougou et Koumbri. C'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis de bout en bout. Solange Sawadogo vous retrouve tout de suite pour le flash info à Morée. D pʋʋs n be ne yãmb fãa sẽn yãk yam wakat kãngã n be Savan Television kɩsg zuga tɩ wakat me la woto tõnd sẽn dɩkd kɩba koɛɛsã ne moore n na n pʋɩ ne yã d na wilg lame tɩ sẽn sɩng ne zaam n dar a woto Burkina Faso rãmba ad b paama député rãmb taoorsa paal wotone yaa professeur Aboubakar Togoyini neda b bãngrã yaa gẽese n vaɩse n bao bãng zulum wotone. Bãmb la b sẽn boond tɩ enseignant chercheur woto, yaa ned sẽn tar yʋʋm 58 dɩl ne 60 wotone, ad yaa ne 50 la wai n yãk neda wotone tɩ b ratame tɩ b yɩ b taoor soaba. Dɩl sẽn sɩng ne zaam n daara woto lebga bɛɛl la vẽense tɩ transition ne woglem tõre, ad yaa nin-kãngã n yaa député rãmba taoor soaba. D na n kõ la MPP parti wã vɩɩm kibare, m sã n bɩse t'a Abdoulaye Mose ne Luc Arnaud Compaoré ne pasta bisa tab sẽn fõ n yi n bas parti wa loogr poore, ad nebã ket n tara fur bala n yit n basd parti kãngã woto. Sẽn tũ ne sebr wotone, nebã taab me sẽn leb n gʋls woto, tɩ f sã n lik n gese, f mikdame tɩ MPP parti wa bureau politique national la neb na maan bãmb 41 la sẽn gʋlb wɩ beene wingba tɩ bãmb yita woto n na n bas MPP parti wã. B sʋkã y tõe n sõda Karil Bara, leb n tõe n sõda Joseph Dipama. Kẽer yẽ sã n fãood n yitame, bãng tɩ ned a ye bala n wĩnge tɩ bãmb yẽ neng wã pa wotone ye. A Laurence Marshal Ibudo, nin-kãngã sẽn yɩ ministr kʋdre sẽn da get nin-bãn-zoeera tʋʋm yell wotone, bãmb wĩnga zaam n bala page Facebook zugu tɩ bãmb pa na n yɩ n bas MPP parti wã. B be MPP, b na n kell n pa MPP parti wã pʋgã. B yeelame tɩ bãmb ta bilmã pʋgẽ, bãmb sẽn bãng bũn ninga yaa tɩ maoor pʋgẽ f tõe n maoome n konge wa b sẽn tõe n mao n paam wotone. La b wĩngame tɩ sẽn tar yõod n tɩ yɩɩda yaa me ma wotone n gad tagsgã la f yama la f yãaba neere, tɩ rẽ sõmd n bala n tɩ yɩɩd bũmba fãa. Sẽn tũ ne moonã koɛɛga, bãng tɩ sodaasã taoor dãmba ad bãmb yiisa vẽenem wotone. Del sodaasã taoor dãmb sẽn yis moonã koɛɛga, b wĩnga n bala tɩ zabe n tõog n kogl Burkina Faso soolmã wotone. Sã n dɩk région de l'Est ra tʋ tɩ Burkina Faso wĩndg sẽn pukd n babg wotone, zabr la bãmb sigl beene a yiisa baabo tɩ b tõog n paame tãnsob wẽnsã sõn na maan bãmb 63 n varg n kʋ wotone. Yaa yĩngr sɩl sẽn yɛg wotone na n ne tẽngã dãmba tɩ b tʋm bãngrã n na n paam nin-kãensã n kʋ wã. Moonã koɛɛgã pʋgẽ, b wĩngame tɩ bʋka woto marsã kiuugã ra sẽn pisi wa wotone wã wa n tɩ mikame tɩ tẽn-gãan bãn dãmba wotone sõn na maan bãmb 13 n kelle n maan kaalem woto. Bãmb b waime n pogl woto yaa kilo 60 wotone ne Natia Boani wotone. B wĩngame tɩ wẽeba tʋme n leb n zĩnd wotone yẽ sabã yaa na paad babga wotone yɩ sababu tɩ sodaase sõn na maan bãmb 101 maan kaalem. Dɩ sodaasã taoor soaba kell n paam moonã koɛɛgã pʋgẽ bala n zẽ koɛɛga n boond sodaasã gill fãa kɛpɩ tẽn-gãan bãn dãmba bala tɩ b kelle n gad b yamã n tall yam ning b sẽn tara tɩ b sõng tab bala n mao n tõog n kogle Burkina Faso soolmã. Ad kẽnd la sulla yembr moon yã tɩ kut n wa to-tone, m sã n biisi yaa Mouvement Jeunesse pour ma Patrie rãmba, tɩ b wĩngame tɩ marsã kiuugã ra sẽn 69 sẽn wate, bãmb na n yɩ n kẽname zĩ-yã tẽngã pʋga la b kẽndame võore yaa sẽn na n wĩng Burkina Faso tẽn-gãan bãn dãmba bala tɩ bãmb bɛɛ neb wotone. Dɩl sulla taoor dãmba, b wĩngame tɩ yaa gã taab nusi na taaba kõ taab pãense n tõe tɩ b tõoge n zab ne tãnsob wẽnsã tʋʋma Burkina Faso. Dɩl b wĩngame tɩ nin-buiidã na lebg n zems taab me n gat taab nus n vɩɩmda yẽ me naadame n sõnge n zab ne tãnsob wẽnsã wotone. Dɩl sã na n tik ne Ambroise tab soab sẽn yaa b sʋka nin-yɛnga, b wĩngame tɩ zems taab n vɩɩmdame wotone wã bas tɩ loog n wʋm taabã me a pa tõe n maane tɩ b pa gese tɩ sẽn zoe politika zoeesã, bãmb me tõog n leb n wa tɩ b naag taaba n leb n paase b sẽn na n pake sẽn be bãens roog me kẽer woto politik sabaabo n yiisi wa général Gilbert Diendéré tɩ sã ne bãmba. Général Gilbert Diendéré, b tõeame n yao beera yaoodo zab laagẽ wã rẽnsã bãensã roogẽ. D na n basd kɩba ne wa yugi tẽngã pʋga tɩ beene zaamẽ zoɛ tɩ b nins sẽn yaa pagb n be wa yugi soolem wã, b naaga taab n yi. B da zẽgda koeese koeesã pʋgẽ fãa, b wĩnigdame tɩ kom n na n kʋba, ko-yũud n na n kʋba, b kota sõngr wotone. Dɩl b sẽn yi n tũ taab woto n zẽkd koeesã n goam la b rebdã, ad yaa sõng taab zakã yell b sẽn boond tɩ action sociale wã yaa tẽng pʋgẽ wã la b sẽn kell n kẽng wotone wã. B sẽn tabe me, b kosame ba tɩ b sulg n gese n sõng bãmba tɩ b vɩɩmã tek tɩ pa rẽ yaa tʋʋ neba. Dɩl d sẽn tõe n tẽe bũmb ninga yaa tɩ zoet kãensã woto sẽn sũm be wa yugi pʋgẽ wã, ad wʋsgã yɩ tɩtao, tɩʋ, barga, tʋʋgo ne kũmbre. Woto me yaa kɩba koeese tõnd sẽn da sogl n na n pʋɩ ne yaa d pʋʋsɩ barka. Wẽnnaam sõsgd laafɩ.